Naimbag nga rabi tay amin kakabsat. So awisin kayo man nga makipagdingeg ken makipagbuya daytoy topic review tayo ta nga rabi. So kablaawan kayo aming nagbuybuya itati internet. Ket sa pala ko nga tarabayan da kami daytoy topic review tayo ta nga rabi. Manipod daytoy rugi ken malpas. So before tayo nag-start kakabsat, awisek man ni Sister Zinya ngayon na iti mangi daulo kanya tayo iti kararag. Naimbag nga rabi kakabsat, inte nga rod ko mararag. O apo mi Diyos, managayat, idaydayaw mi o God, itinatanok nga nagan mo. Kaya't agyaman kami manen kadaytoy nga kanito, nga impaay mo kada kami, tapnon iti kasta, tuloy-tuloy o God, iti panangadal mi kadagiti sasaom, ken kastamet no kasanumi nga maiaplikar dagitoy iti panagbiag mi. O apo, i-commit mi ken ka daytoy nga oras, ket sika kuma o apo Diyos nga rod, iti agtultuloy nga manglukat iti puso ken iti panunot iti tunggal maysa o God nga agdengeg kadaytoy nga topic review ket agyaman kami met o Apo Dios nga sika iti agtultuloy nga mangiturong kada kami ken mangited kada kami o God iti kinasirib tapnon iti kasta kanayon nga sika o Apo Dios itinagan mo iti agnanayon nga mapadayawan. Ket italek mi paiken ka daytoy nga internet connection mi o God nga sika ti ag-take control ket agbalin o God nga nasaya at iti flow na daytoy nga programa. Ket dagiti nga rod ti talek ken dawat mi tinapateg anagan ni Jesucristo. Amen. Sige, praise the Lord. Sis niya. So ita nga oras maragsa kanak man nga mangi introduce kanya yung kakabsat dagiti kakabsat tayo nga panelist ita nga rabii ket dagiti nga panelist kakabsat ket isumit lang dagiti kakadwap ditoy San Nicolas nga ag-share. So kahit kuman nga awagan ito muna nga panelist tayo. So dito muna nga panelist kakabsat ket may isa nga pang describe kanya na nakagragsak nga tao. So awagak man nga rod ni Sister Marisa ken opportunity met atin nga i-invite dagiti kakabsat tayo. Okay. Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat agbuybuya kadaytoy nga kanito. Dawatek man nga rod iti panakipagmaymay sayo kada kami ken kastamet nga ti panaganos yung agdengeg kadagiti kami ibinsa-binsa nga pakasaritaan maipanggep unay ket nakapimpintas amin daytoy kakabsat nga rod daytoy tupiko tayo gapu iti ayak iti Dios. Sat gapuna nga dawatek nga rod nga iti puspuso tayo panagdengeg iti laplapayag at lukatan tayo ita nga kanito. Naimbag nga rabii tayo amin kakabsat. Okay, so praise the Lord. Sis Marisa kan tayo mga rod isuna iti virtual club kakabsat. So praise the Lord. At iti sumaron ng panelist tayo kakabsat ket may siyang mangisurusuro iti sekundarya. So awagak man ni Sister Zinya. Hello, naimbag nga rabii manen gagayem ken kakabsat ket imbitaran kayo nga rod nga agbuya ken agtalinied nga si didengeg kadaytoy nga pinagtopic review itata nga rabii. So sumaruno met nga panelist tayo data nga rabii ket may siya nga agupobra iti gobyerno ket may summit nga nagaget nga disipulo ni Kristo. So indakman awagen ni Sister Aya Baroga. Great peace to all of you. Gagayem ken kakabsat. Welcome manen detoy topic review nga income ibura itatang rabii. Praying na datayo amin ket agdengeg ken makaadal. Ditoy revelasyon man nga inted ni Apo kadatayo amin. God bless to all of us.
Agyaman na, Sister Aya, kaya iti sumarunumet nga ti sumarunong panelist tayo itatang Arabi ket may summit lang agop obra ditoy agop obra ti gobyerno. So actually contact na DJ imunat nga nagkwa nga nag-share nagpakilala. So awagak mga rod ni Sister Alife remote siya. Grace and peace, kakabsat. Kat adtoy kami manen nga mangiburay iti naindaklan nga ayat iti Dios kada kami. Ket andingayan da kami iti maysang oras tapno mangeganyo iti daytoy nga ayat ket isu iti pudno nga dalan iti biag. So God bless us all. Agyamanak, Sister Alife, ket iti maudi nga panelist ito tang Arabi ket iso ti may isang hawak na kata nga lalaki met na panelist. So awagak man ni Kuya Jay Toremutya. Sige. Naimbag nga Arabi amin kakabsat ken kasamit ken digiti agbuybuya ket aawisin kayo man nga makipagkaysa kanyami iti maysa nga oras ket adati nga pagtutungtungan tatang Arabi kakabsat ket nakapimpintas laonay ta maipanggep ngamin iti lab deti nga pagtutungtungan. Ket no adda kanyayon kakabsat deti nga link ket i-share yo meten iti gagayem yo wenno digiti amuyo pay tapno kasta ket adu pay iti makabuya deti nga tupiko tayo itang Arabi. Diyan lang po. Praise the Lord. So kompletong kakabsat dagiti panelist ito tang Arabi and mamati ak kakabsat nga excited tayo nga dumeg dagiti in-prepare nga revelation ni God ito monggal maysa ket dagiti kakabsat nga naka-tune in naka-live naka-agbibuya iti Facebook page tayo. So sapay na kumata kadwaen da kami dating topic review ket itatang oras kakabsat ket intayo pagtungtungan detoy topiko tayo tatang Arabi napaulwan tinaindaklan ken napudno nga ayat iti Dios. So itatang oras kakabsat ket mas lalo tayo pay nga maamwan no anaba talaga DJ pudno nga ayat. So dati talong topic ko nga mabalin tayo pagsaritaan. So ti umuna nga question tayo ket ti nakadakdakkel nga ayat iti Dios or the great love of God. So adda ka di pay dakdakkel nga ayat wenno anyaman abadag iti biag mo ngem ti ayat ti Dios. So deti ti muna nga pagsaritaan ti kakabsat. So awagak mga rod ni Sister Marisa nga isunay ti umuna nga mangsungbat kadetoy. Ate, nakamute ka? Sorry. Sige. Detoy saludsod itata nga umuna nga topiko ket may panggep iti naindaklan nga ayat iti Dios ket kinuna na ditoy ket adda kadipay dakdakkel nga ayat wenno anyaman nga banag iti biag mo ngem iti ayat iti Dios. Kanya kakabsat awanen ti makita nga dakdakkel pay ngem iti ayat iti Dios. Agsipud ta nagpaido maunay tabayat iti kaadak dito tatang makitkita yo dito nga ayat na ket kakaisu na nga anak na inted na kada tayo ket nagbalin isu na akas tao maisu daytoy ni Hesukristo ket nagpaidu mga ayat tagapungarod iti basol ket inted na para kada tayo amin. Awanen ti makita masabali nga ayat nuhan nga ti ayat ni Apo Dios. Di laeng kakabsat. Okay, pudno unay Ate Marisa nga awan iti nadakdakkel nga ayat
other than the panagayat ni Apo Dios ti tinunggal mo sa kanya tayo. So awas inamabet awagan dati may kadwa nga mangsungbat dati yung first question tayo awagak ni Sis Zinya. Naimbag nga rabi imanen kakabsat ket mamati aklaunay nga awanen iti dakdakkel pay nga ayat wenno anyaman abanag iti biag ko ngem iti ayat iti Dios nga impakita na uray idi managbasolak pay laeng ket gapo nga rod kadaytoy nga naindaklan nga ayat na ket naikkannak met iti naindaklan nga gundaway nga agbalin nga anak na ket subli ulit iti sentro iti pagayatan ni Apo Dios. Ken makita kakabsat ket gapo kadaytoy nga naindaklan nga ayat iti Dios kanyak ket adu dagiti nangispalan na met kanyak nga banag nga saan nga agturong iti pagsayaatak. Isu nga makita ket awanen iti mas dakdakkel pay nga ayat nga naipakita kanyak no diket iti panagayat ni Apo Dios para kanyak. DJ lang kuya. Nagyamanak, Sister Zinya. So, kaso talagang dapat iti maarami dan once nga maabwante talaga DJ kwa DJ kusto nga panagayat iti Dios. Dito iti mang pakanyatay ni mangted iti gagar nga pakita met DJ ayat iti Dios iti sabali nga tattao. So, inakmamad gud awagan detoy sumaruno nga panelist tayo. Inakawagan ni Sister Aya Baroga. Okay, naimbag nga rabi tayo manen, kagayam ken kakabsat. When pudpud no unay detoy, mamati ak nga awanin talaga iti at dakkel nga ayat ni Apo Dios nga makita awan iti makaartap iti ayat ni Apo Dios kada tayo amin. Ta pampanunutek pay lang DJ inaramid na kada tayo jay dara and jay krus ti Kalbaryo DJ lain but haang ko nga matukod no kasano tayo nga ay ayaten ni Apo Dios ken agyaman na ni Apo Dios ta babaen detoy nga panagsakripisyo ni Apo Jesucristo panakailan sana iti krus syakket na experience ko met detoy baro nga biag nga awan pagkurangan na. So DJ Laeng, Roro, thank you very much. Okay, so praise the Lord, Sister Aya. At iti sumaruno nga awagak na ag-share met ket ni Sister Ali. Okay? So, para kanyak met kakabsat, ti ayat iti Diyos, ti kadadaklan nga ayat nga nariknak habang si bibiyag na kito'y lubong. Nakita iti bagik nga managbasol, ket babaen DJ ayat na, ket pinakawan na. Ken nakita met DJ pudno nga dalan, nga naamuak iti madi, ti saan, iti basol, iso nga itultuloy ko daytoy nga ayat nga inted na kanya ket daytoy nga ayat ket isumet iti ipasak iti padak nga tao. Dijay laeng ro. Nagyaman na Sister Ali. Ket iti maudi nga mangsungbat dito nga umuna nga topiko tayo awagak mangarod ni Kuya Jay kalimot siya. Nakapimpintas unay kakabsat aya nga sa lutsod diti tupiko ta ita diti point number 1. So adda kadipay dakdakkel nga ayat wenno anyaman abanag ti biag mo ngem ti ayat ti Dios. Nukit kitan tayo ngamin kakabsat ket para kanyak adu ngamin nga klase iti ayat na duma-duma nga ayat mabalin nga panagayat iti asawa, panagayat iti anak, panagayat iti bukod na abagi, panagayat na iti trabaho, panagayat na iti negosyo. Nukit kitan tayo ngamin di kakabsat ket nasayaat ngem apagbiit lamang nga makukaw iti
ipapaay na nga ayat ti lubong. Ngem DJ ayat nga impaay ni Apo Diyos kada tayo, wenno insagot na ket kumpleto. Dito nga ayat ket hanto pulos nga agkupas. DJ Narap. Okay, so praise the Lord, kakabsat, ket when nagpaiso ayan no kikitanta namin kakabsat deti love namin or DJ ayat ket adu ti paggapan na. So mabaling nga DJ tama DJ baga ni Kuya J itatay nga mabaling nga ti paggapan iti ayat ket mabaling nga gapo iti trabaho iti asawa digiti an asawaan digiti anak digiti mabalin kay nga trabaho iti karir. Ngayon nakikita kaming kakabsat ket although at dati maawat tayo nga love, pero temporal lang DJ nga love. Hanga DJ compared DJ love ni God kanya tayo nga biruin mo kat agmay may siya nga anak na bubugtong na nga anak na inted na para lang kada tayo tatno ma-restore DJ na perdi nga relasyon tayo. So DJ ko makakabsat iti talaga nga i-meditate at ginaldaw-aldaw nga awanen iti nadakdakkel pay nga ayat no dikit DJ panagayat ni Apo tayo nga Hesus Kristo. So DJ lang kakabsat ket hintay nga din iti may kadwa nga topic or may kadwa nga puntos. So diti may kadwa nga puntos ti kunana ditoy ti panag yaplikar iti ayat iti Dios. The application of God's love. So ipakita iti Dios ti ayat na babaen iti panangited na ken Apo Jesus. Kasano met nga maipadanon iti ayat iti Dios kadagiti sabsabali pay nga tattao itaglawlaw mo. So nakapimpinas aya nakabsat nga naamuan kay the love ni God ket kasano tayo nga ma-share o may aplikar kada ito nga love nga naawat tayo kina Apo Jesus. Ket unaut man nga ayabang mamet ni Sis Alife nga isu namet iti mangsongbat katoy. Nembag nga rabi itayo kakabsat para kanyak met may danon ko iti ayat ti Diyos kadagiti sabsabali pay nga tattao iti aglawlaw ko babaen iti paningipakita iti inaramid iti Diyos iti biyag ko. So DJ testimony nga isuna iti nakitak nga rason no apay nga iti biyag ko kat nagbalbaliw. Ket kayat ko nga idanon kadakwada no anamet iti napintas nga plano iti Diyos iti biyagda. Magunod damot DJ Marikriknak, DJ Ragsak, DJ Ayat, DJ Kapia wenno tal na nga Marikriknak ita habang agserserbi aken kuan. DJ Langro. Sige, agyaman na Sister Ali. Inak mamet nga rod ayaban ni Sister Zinya na namin iti kapanunutan na or revelation na dito yung mensahe. Good evening manen kakabsat, ket nakapinpintas nga rod iti panangipakita ti Dios iti ayat na ket daytoy ket babaen iti panangited na ken ni Apo Hesukristo. Ket kanyak met awanen iti sabali nga wagas kakabsat nga kasayaatan para kanyak no kasanok nga maipadanon iti ayat met iti Dios para kadagiti sabali nga tattao no diket iti panagtultuli nga panagi-share iti sa una iti gospel ta kaagpaiswanan nakakabsat daytoy met iti nagrugyanan no kasanok met nga naawatan ken nailawlawag kanyak iti ayat iti Dios ket ijay ko nga tuloy-tuloy nga na-experience iti no kasano iti ti kadakkel iti ayat iti Dios iti biag ko isu nga haan ko dapat nga i-stop or i-hinder iti panaka i-preach or panaka i-share iti gospel kakabsat ta daytoy iti nagrugyanan met iti panaka
isubli iti relasyon ko met ken kuana. Ket daytoy met iti adda iti desire ko or adda iti heart ko nga pati met iti sabali nga tattao ket maisubli da met iti relasyon da iti Dios. Ket kadaytoy nga way ket maidanon kadakwada ket ma-experience da met iti love ni God personally iti panagbiag da. Iti kanyak kuya. Okay, so agyaman na Sister Zinya. So pud maunay di bagbaga na tatay nga no once nga naawatan da love ni God ket di timang ko kanyang ay mangi-push kanyang nga ma-share met di nga love. Babaen ti pag-share tayo ti word ni God. So praise the Lord, assisting niya. Diti sumaro no met nga inakawagan ket ni Sister Marisa. Ate. Ah, Naimbag manen nga rabi tayo kakabsat, sorry. Di mic na naka-off. So, gapuna, kadeti met up, maikadwa nga saludsod itata, no kasano ti panang aplikar iti ayat iti Diyos. So, muna ang papeti amin, yamanek unay iti apo, nga namarso kada tayo, iti grasya na ba, nga naindaklan, kadeti na indaklan mat nga ayat na, tiga po na ita, ti kaadak kada kayo iti sangwanan nyo amin. Gapuna nga dati nga ayat ket masapol nga i-value nga talaga ta nakapudpud no awan ti makatukod dati nga ayat iti Dios. Gapu ti anak na nga intad nga kakaisuna ket oray siya sino nga tamet kakabsat ayat ti damagen tayo ti awan ti basol na maited kadigiti addaan iti basol. Ket nga po Dios haan na nga pinanunot detoy. Yan ket di daytoy ti impakita na iti napudpud no ayat na para kada tayo ani. Isut gapuna nga rod met itatta ti panang aplikar ko dito nga ayat na ket masapol met nga rod nga maamuan digiti amin nga tattao iti aglawlaw ko. Dijay laeng kanya naimbag karabi tayo. So praise the Lord, Ate Marisa. So inakmamit nga rod awagan ni Sister Aya. Okay, so may panggap na detoy may ikadwa nga discussion tayo when topiko tayo detoy panangayaplikar iti ayat iti Diyos. So kasanuk met nga may aplikar iti ayat iti Diyos. So para kanya kaslati ko nakita tayo di first topic nga nakita nga ti inaramid ni Apo Diyos iti biag ko nga true di pan nakatay na iti cross nagkaroon nak iti baro nga biag. Biag nga addaan ni Kristo nga mangiturturay iti biag ko. Ken gapu deto inaramid ni Apo Jesus iti biag ko. Ti panangipakita met ti ayat ko ken ni Apo Dios ket babaen iti panangiburay ko iti sasauna kadagiti tattao aglawlaw kanya iti kaopisina, friends, clients nga haan lang di panangiburay ko iti sao ni Apo Dios no di ket di maalagaan isuda iti spiritual aging gana nga isudan tumet ket maging instrumento wenno maging leader damet nga sang kamaysa da kami amin ket agiwarwaragawag iti sao ni Apo Dios ta garud deti ngarud talaga iti plano talaga ni Apo Dios iti biag tayo nga DJ inaramid ni Apo Jesucristo iti biag tayo ket ikayat na ket datayo amin nga anak na ket sang kamaysa nga digiti haan na makaamam mo ken ni Apo Jesucristo ket at titinulong tapno kasta datayo amin ket maaddaan iti biag nga adda ken ni Kristo. So deta laeng Brad Roro. Okay, so agyaman na Sister Aya. So nagpintasan man lang DJ inbaga natin ay tatay nga hanlang agpating gagayam nga ma-share ko yung gospel kanya dalo diket. Dagito nga na share ket maalagaan ma-follow up tapno dagito nga ma-follow up ket
ikwatayo met sudamat iti mangiaplikar dito nga ayat nga naawat da kini Apo Dios. So maudat ta nga mangsungbat dito kakabsat ket inakman awagan ni Kuya Jay. Nibag manen nga rabi tayo kakabsat. Ket ako na diti ket impakita ti Dios ti ayat na babaen ti panangted na kina po Jesus. Kasanumet nga maipadanon ti ayat ti Dios kadagiti sabsabalipay nga tao iti aglawlaw mo. Syakmet kakabsat no kitag dating saludsod ket ipakita nga talaga di pudpudno nga nakaawat kanya po Dios di bagbaga tayong born again nga mamati kanya na nga talaga. So ada diti digitay nga willing DJ ko nga talaga nga taligudak digiti basol wenno digiti makaperdi iti imatang niya po Dios. Digiti ngamin kakabsat iti maka-distract no daduma kanya tay iti pinag-ubikin ni God. So tata kas kuma DJ dati ko mga J nga worldly ket tatangket na balbaliwan gapu iti godly response nan. So tataket ti applications ko dito ay gapot naamwa ko DJ kinapudno nga ni Apo Diyos ket inted na mismo DJ kakaiso na nga anak na nga iso na iti nang bayad digiti basbasol ko tatta nga naawatag DJ nga kinapudno iti pinagbiyagan gagayem ken kakabsat ket kayat kumet nga isublimet DJ pinagayaan na indaklan nga pinagayat na Apo Diyos kanya. Isu nga DJ pinangi huragawag iti sasaon niya Apo Diyos nga iti kumbaga tong inaldaw-aldaw nga dapat ket haang ko nga maimis ken kastaget maipakita met iti aglawlaw DJ identity tatan nga maysa nga disipulon. DJ lang bro. So praise the Lord Kuya Jay. So awan talaga ti sa baling pinaka-practical nga panangi-aplikar tayo dati love ni God to dikit DJ panangi-share tayo panangi-buhay iti sasaon ni Apo Dios. Ket no syakmet kakabsat no kayat kumet nga kasanok mamet nga may aplikar ka dito nga ayat nga naawat ko kina Apo Dios. Syempre number 1 di magbagat tatay nga panangi share the gospel. Ket siguro ti mainayon ko nagkakabsat nga application ket di ko baba pa improvement iti the way of life tayo or the character tayo. Diba nga no ti isa nga tao nga nakaawat iti panagayat ket or panagayat ta Apo Dios ket ang results ko na ginti ko ay iti way of life na mabalim na iti character na diba. So DJ ba iti na napintas din nga kwa tayo nga makita tayo kakabsat nga hantay lang ko mga naamuan DJ love ni Apo Dios kanya tayo dinaindak lang na love ni Apo Dios no diket makita men kanya tayo DJ no kasano tayo nga makihalubilo no kasano tayo nga makipag sarita iti kaduma pa nga tao. So DJ lang kakabsat ket sapay la ko dito nga bagbagat itong application ket talagang maaramid tayo. So hindi nga din iti maudi nga question tayo. Okay, dito may katlong question kliko na dito iti resulta ti ayat iti Dios. The result of God's love. Ana dagiti banbanag nga binaliwan ti ayat iti Dios iti biag mo. Kasanumpay nga matulungan ti sagsabali nga sagsabali nga makita damet iti resulta ti ayat ti Dios iti biagda. So the resulta ti panagayat iti Apo Dios. So inakman nga awagan ni Sister Zinia nga sunamat iti umuna nga mangsungbat kadeto nga question. Pudno unay kakabsat nga nakadakdakkel iti impact iti ayat iti Dios iti biag ko ket adu dagiti binaliwan na nga banbanag met iti biag ko gapo iti ayat na. Muna ti amin ket gapo iti ayat na
nasursurok no kasanumet iti agayat iti padak na tattao. Saan nga in a way nga DJ kayat kulaeng or DJ DJ way nga kuaklaeng no diket di DJ ayat na nga unconditional. Ket naawatak nga rod ka nasursurok pay no kasano iti ag-forgive kadigiti tattao. Ta daytoy ket isumet iti na experience sak idi na isubli ti relationship ko ken ni agad ket na feel ko na experience ko DJ love na iso nga nakita kakabsat ket uray DJ laeng maysa nga banag ket nagdakkel iti naging impact na iti biag ko kasi adu digiti relationships nga na-restore gapu iti ayat na ket amok nga saan laeng nga kadigitay tattao nga imuna nga naka-restauran iti relationship no diket pay amok nga adu pay digiti tattao pay nga ipayam amuna met kanyak nga babaen kada ito nga ayat na nga mai-explikar met kadakwada ket maayos met iti relasyon da haan laeng iti padadap met nga tattao no diket di ken ni Apo Dios. Ket dayti ko na nangarod nga sumaruno ito nga kasanok pay nga matulungan iti sabali nga makita met iti resulta iti ayat iti Dios iti biagda. Daytoy iti agtultuloy nga pinangidalan met kadakwada iti pagayatan iti Apo Dios. Ta daytoy iti nangiturungan ni God kanyak ket kasjay met iti iyim impress na nga obraek iti sabali pay nga tattao. DJ lang kuya. Sister Zinia. So pud no unay nga no once nga naawat tayo DJ ayat na Apo Diyos ket ma-learn tayo ipag-forgive. So DJ iti may nga resulta iti nakaawat iti love ni God. Ket nakmamet nga rin ayaban ni Sister Ali nga mangsongbat kada iti may katlong nga question. Ate? So para kanyak met, adu dagiti panag nga binaliwan met ni ayat ni Apo Diyos iti biyag ko. So manipod met iti ugali, dagiti arapa ko, ken dagiti banag nga ipangpangruna. Saanen nga DJ biyag ko, ket usarek para laing iti bagbagik, wenno para iti nainlubungan nga arami. Nadaan nakmet iti panagayat iti padak nga tao nga kayat kumet isuda ket maiturong met nga maadanda iti panagayat iti Dios. Tapno DJ biagda mausar ket maadaan da daytoy nga ayan-ayat met iti padada nga tao. DJ lang ro. Okay, so agyaman Sister Ali. Ket inakmamel awagan ni Sister Marisa. Ana imbag manen rabi itayo kabsat. When deti point number 3 kunana ket ti resulta ti ayat iti Dios. So anya ti resulta na met iti biag ko deti nga ayat na. When kinagpeso na nakabsat nga ti ayat ni Apo Dios di ba awan ti idumduma na, awan pulos ti indumduma na. Amin ket inayat na. So kanyak mot di kitay biag idi nga tilang ayat akket tay mangayat kanya kasjay. Ijay kumat nga iparukpok dijay nga ayat. Ngem no anak kayat, ang kubet nga kayaten awan iti ayat. So parang ganon. Di kiti ipakita kanyak ni Apo Dios nga resulta na dijay ayat nga sinilawan na dijay biag nga nalidem, dijay biag nga nasipnget idi, nga babaen iti ayat na ket maaramid iti agayat sa kadagitoy no adu dagitoy nga numaminsan ayat aglawlaw nga tattao nga uri awan ti gapgapuna isuda ket guraen da ka nga hantay maawatan. Ngem tatta kanya kon manhid na lang haan kon ida nga patulan ngem ket diket no anya ti ayat nga inted kanyak ni Apo Dios nga napudno. Daytoy nga rod iti ibiyag ko. Isut gapuna nga no kasanumet nga maiparayray daytoy iti sabali iti biag iti tao. Masapol nga rod nga ipakaamok nga naindaklan daytoy nga ayat na nga daytoy iti nang waya-waya. Kanya kan kastamet kadakwada no amwen da daytoy babaen iti panangipakaamok kadakwada nga waya-waya ang damet nga maadaan da iti naindaklan nga ayat iti Dios. Dijay laing kanya karon.
Sige, agyaman na Sister Marisa. Ket inakarod met awagan ni Sister Aya. Okay. So, may panggapnet detoy may katlong topiko detoy resulta iti ayat ni Apo Diyos. So, para kanya ket nakita no kasano nga binaliwan ni God iti biyag ko. So, umuna, ti nakita nga imparik na ni Apo Jesus nga resulta iti ayat na kanya ket binalbaliwan na iti panag-ugalig, no? So, idi kanya full of insecurities, pride at the aminen. Pero, binaliwan amin ni Apo Diyos dejay. May kadwa, binaliwan na iti mindset ko, change of mindset. Idi, ti ammo, kastoy laeng iti purpose, idi ti purpose lang iti biyag ket maging successful, matulungan iti pamilya, matulungan iti padak nga tao, ngem haan gayam nga kasyay. So, babaen iti ayat ni Apo Diyos na nakita di resulta na nga DJ gayam purpose iti biyag ket talaga nga DJ maiburay when maging instrumento nga dagiti tattao ket mamamudan met ken ni Christ. So DJ met ti impa naging resulta met ti ayat ni God kanyak ta nagkaruunak iti compassion, iti asi iti padak nga tao, aglalo kadagiti tattao nga haan na nga makaamam ken ni Christ nga tilaeng diyan ti heart kun kasano na nga binaliwan ket kasla idi nga self-centered nga haang ko nga awan bibiyang ko no anat pagpambanagan dangem so nagkaroon na iti compassion iti padak nga tao nga isuda met ket maadan isuda iti relationship ken ni Apo Diyos. So maikompat ti nakita pay nga nakita iti resulta ti ayat ni Apo Diyos kanya ket no adagiti banag nga maaramid ko nga baso iti kunada nga hating sin, diba? So digiti imparik na kanyak nga adagiti banag nga baso ko mga maaramid ko ket adagiti Espiritu Santo nga mangi-convict kanya nga haan nga dapat nga aramiden. Ket as a result nga deti result iti ayat ni Apo Diyos kanya. So kasanok nga rod met nga matulungan ti sabali nga maipakita met iti resulta iti ayat ti Diyos ti biyagta. Te kasla ti kinunak itatay dito ko iti number 2 nga umuna ket maiburay ko iti sao ni Apo Diyos. Kadakwada nga isuda met magkaroon iti baro nga biyag, ma-born again sila, ket deti pay kat matulungak nga hanlang nga dijay nga magkaruunak nga talaga iti intensive prayer nga dagiti tattao nga kayat ko nga mailid ni Apo Diyos ket magkaruunak talaga iti heart DJ wholehearted prayer nga ito met talaga iti kayat ni God nga magkaroon iti bunga nga haan nga aglas no kanak deti nga bunga ket dagiti tao nga mailid ko ken ni Apo Diyos nga they will also be nga isuda met ket maging instrumento met nga maiburay met iti ayat iti Apo Diyos iti pada ni nga tattao. So DJ laeng Roro, thank you very much. So diyan na Ate Aya, so nakapimpintas aya daji imbaga ni kanya tayo iti time nga naamuan na DJ heart ni God or DJ love ni God ket nagkaroon so na iti compassion met iti tattao.
So DJT resulta gayam kakabsat ayan nung talaga nga naawatan di love ni God ket talaga nga ko makitan talaga kung madajinit iti may nga tao nga kailangan ang masyaran iti gospel dito yung tao. So DJT mangi push kanya mang drive ko mga nga ag-share iti gospel. So agyamanak Sister Aya ket inak mamet ngarod awagan dito yung maudi. Inak awagan ni Kuya Jay. Sige. Ana dagiti bambanag nga binaliwan ti ayat ti Dios ti biag mo. So kasanumpay nga matulungan ti sabsabali nga makita met ti resulta ti ayat ti Dios ti biagda. When kakabsat nga iti dati kung kunana nga dito nga banbanag nga binaliwan ti ayat ti Dios ti biag mo. Ket malagip ko lang unay kakabsat di damdamo mi idi nga agenter ka dito nga minister nga talaga nga kumbaga nagkraunak talaga iti DJ puso nga natangken nga kwa dati siguro iti impa neknek ni Apo Dios nga isuna ket talaga nga managayat ket DJ may isang puso nga natangken ket nalunag isuna babaen iti ayat na ket isu dati iti makungkunatatang ada iti resultanan. So tatta kayat DJ nat na na-receive kong biyag nga talaga ket kasapulak met isu nang ipasa met iti sabsabali pay nga tao. No kasanok met isu dang matulungan iti biyagda. So no kasanok isu dang iturong iti biyagda babaen kanya Apo Dios ket DJ talagang pinag-share iti word ni God kumbaga anusan wenno digiti agsakripisyo nga talagang mangubra digiti nga pagayatan ni Apo Dios kasi isumit iti talaga nga impatelek na kanya tayo nga talaga iti tumunggal maysa kumaket talagang agkaroon tayo iti compassion nga talaga iti puso tayo kasi no makikita kami kakabsat ket no iti nga lubong nga iubra tayo digiti nga matulungan ket nakalalisto tayo met nga tumulong iti padatay nga tao. Kasano nga raw din no ni God iti nangko di calling tayo ket di kumbaga matulungan tayo isuna no kasano tayo bang matulungan ba nga digiti tattao nga hampay nga nakam-amo kanya na ket di no kasano tayo nga yes de kanya na isu nga DJ iti may isang trabaho tayo no kasano tayo met nga yes de digiti tattao kanya na ti nakita ko met nga whole nga applications no dedi gagayem ken kakabsat ket talagang DJ ayat ket na agtaod mismo iti kaunggak nga dapat ngamin iti pinagayat nga talaga iti pagayatan ni Apo Dios ket 100% nga kumbaga genuine love nga makunkuna nga dapat nga kumbaga awanen pay iti talyawen tayo no digid di agkaroon lang talaga iti talaga nga focus tayo ken ni God. So DJ lang raw. Sister Aya. So, naimbag na habi tayo amin uli. So, praise the Lord for this topic. Pinpintas. Dati topic o tayo itatang rabi nga ti title na nga rodket you are loved by Christ. Ti ayat ni Apo Diyos kada tayo. So, kas nakita tayo, itatay nga pudpudno nga talaga nga haan tayo nga matukod iti ayat ni Apo Diyos. Awan iti
kumbaga kat awan iti naindaklan wenno awan talaga iti makaartap talaga iti ayat ni Apo Dios ta babaen iti ayat ni Apo Dios kada tayo ket nagkaroon tayo iti baro nga biag nga awan iti pagkurangan biag nga addaan iti silaw biag nga addaan iti ni Kristo iti biag tayo so kas iti resulta iti panagayat ni Apo Dios kada tayo. So ano din na naging resulta iti ayat ni Apo Dios DJ panagiburay ba iti sao ni Apo Dios iti pada tayo nga tao nga haan lang nga panangiburay iti sasauna no di ket di DJ mai-follow up da aging gana nga isudak ket agbalin nga leader met nga katulungan nga mangiburay tumet iti sao ni Apo Dios ken pudpudno nga nakita tayo nga DJ naging resulta na iti ayat ni Apo Dios ket nagkaroon talaga iti compassion iti heart tayo nga iti hanmet nga makaamam mo ken ni Christ ket isuda met kot magkaroon met isuda met ket magkaroon da met iti baro nga biag maisherenda iti gospel ken tay kunakon itatay nga iti resulta na iti ayat iti Apo Dios ket nagkaroon nga rod iti panagbalbaliw iti change of mindset change of attitude ket kas panangi-apply detoy nga topiko tayo itatta nga sangsang kamaysa tayo nga iburay detoy sao ni Apo Dios nga iti yan iti ken iti puso tayo detoy verse tayo iti San Juan 3:16 na kunana nga rod itoy nga gapu ti kasta unay nga panagayat iti Dios iti lubong inted na ti bugbugtong nga anak na tapno ti sa sinuman nga mamati ken kuana saan nga matay no di ket ti agbiag nga agnanayon ta detoy iti nakainindaklan nga namang nga detoy pannakatay ni Apo Jesucristo iti krus Kalbaryo deti iburay tayo iti pada tayo nga tattao tapno da tayo amin sang kamaysa ket maaddaan tayo iti biag nga addaan ni Kristo iti biag tayo. So deta laeng, thank you very much and God bless you all. Okay, so agyaman na Sir Aya, di pa nang isama rin kada ito yung topic ni Tatang Rabi. So itang oras kakabsat ket aramaten mamet dito yung gundaway tapno ma-share met dito bag nga dam sa Kristo. So inak na met nga ron awagan ni Sister Marisa. Pag nga rod manen nga rabay tayo kabsat, ala tapnon ti kasta, kada ito yung topikumi, iti maipanggap iti na indaklan ng ayat iti Diyos, kaya't kuman nga rod nga binsa-binsain kada kayo, digiti naguneg na tapnon mas adda nga maawatan tayo amin. Nga rod kada iti na indaklan nga ayat iti Diyos, kunana nga rod ito'y ket awan merti sa baling nga plan iti Diyos, ngem ket di maadaan iti ayan ayat, ken oneg nga relasyon ken kuana. Ngem, uray impakita ti Diyos dito na indaklan nga ayat. Naaramid pa laing iti tao nga sinukir iti pagayatan na. Daytoy nga rod panagsukir isu ti dakwanan iti basol. Ket daytoy nga basol isu ti namagsina iti Diyos ken iti tao. Ket gapu ka daytoy na indaklan nga ayat na kayat na nga ipakita para kada tayo amin mauray nagbasol tayo ken kuana si bubuslon nga nangted karaytoy kakaisuna nga anak na nga ni Jesucristo. Nga ni Jesucristo daytoy ti pamaneknek kakabsat nga kunana ijay Marco 1:1 maisuna laeng iti anak ti Dios. Ni Jesucristo isuna laeng iti anak ti Dios. Nga daytoy pay ti maysa nga pamaneknek nga ni Jesucristo ket anak iti Dios. Nga isuna ket natay gapu kadigiti basbasol tayo.
Isod gapo na nga kayat na kanayon nga ipakpakaamo when mo deti nga naindaklan nga ayat. Ti inaramat na tapno ti kasta kadidya nga nagbasulan iti tao. Babaen ti pa nagsukir na despite iti ayat iti Diyos kenkwana. Kat ti panakatay ti bugbugtong nga anak na. Kat babaen ka deti nga panakatay na kuna na nga rod ijay umuna nga Korinto 15:3 and 4 nga natay ti kakaiso na nga anak na ngem nagungar iti may katlong aldaw. Dahito iti mga ipaneknek kakabsat nga ti Diyos, ti anak na nga ni Jose Cristo nga inted na nga ayat. Kat pudno nga Diyos. Kat isu na laing iti biyag nga agnanayon. Isu na laing tinabiyag nga Diyos kat agnanayon daytoy. Marud kakabsat nga po kadaytoy nga impakita ng ayat kada tayo. Kinuna na nga rod kadaytoy nga nangigan tayo amin. Ijay John 5:24. Kinana ni Jesus, ibagak ti pudno kada kayo. Isa sino man ang mamati ken dumngeg itinangibaon kanya sa anton ama ukom malasat ng ipatay kat sumreken iti biyag. Naindaklan nga ayat nga talaga kakabsat. Tanganin, mauray nagbasol tayo iti Diyos. Babaen ti anak na nga ni si Kristo. Dahito lang ti dawdawatin na kada tayo. Itanga kanito kakabsat. Tinanggagan tayo, mamati tayo. Narod kakabsat, tapno na anay ti pamati tayo, ken marik na tayo, dahito nagpaiduma nga ayat iti Diyos para kada tayo, ket iti puspuso tayo, isun ti aglaon, ken maikkan tayo met iti waya-waya. Kuna na nga rod iti paltiing 3:20, dahito'y nga rod iti kalikagom na para kada tayo amin. Maadda ti imbitasyon na, tapno ti kasta ket marik na tayo, dahito napudpud no, nga ayat iti Diyos. Nga kuna na, iti paltiing 3:20, denggem, adda nga agtaktak diri tiruwar ket agtuktuk iti ruwangan. No adda makangeg ti timek ko, lukat na ti ruwangan sumrekak ti balay na, kaya agkalanglang kam to nga mga. Kakabsat, dahito nga panakangeg tayo, kadagito yung nagpaiduma, kinaindaklan nga ayat iti Diyos. Adtoy nga gumawgawawa, araraw kada tayo amin. Nga lasapen tayo, wenno lakamen tayo dito yung ayat. Babaen, iti pananglukat tayo, iti puso tayo, para kenkwana. Nga isulaeng iti Diyos, isulaeng iti ayat, iti biyak tayo. Kasano nga arami din tayo dito kakabsat? Umuna, aminem nga sikapit pa nagbasol. Maikadua, mamati ka nga isuna ket matay, kapukat iti basol mo, ket naikkan ka iti waya-waya, babaeng ka dito nga panakatay. Maikatlo, agdesisyon ka ket awaten isuna akas Kristo iti panagbiag mo, ket maikapat, agyaman ka kenkwana, tanaikkan ka iti panakapakawan iti basol, ken kastamet iti Espiritu Santo. Marod kakabsat, awisan kayo man kadeti nga gundaway, tain tayo ipasnek, wenno ipapuso, nga amwen, ken riknaen, daytoy naindaklan, nga ayat iti Diyos, babaen iti kararag. Surutan dak nga rod amin, kakabsat, agkararag tayo. Amami nga Diyos, nga nailangitan, agyaman ang apo, kadeti nga gundaway, wenno daytoy nga saom nga impangig mo kayanya, babaen tinaindaklan nga ayat mo. Agtuyak apo, magpakumbaba nga agpakawan ken ka, kariti amin nga nagkuranga, ket mamati ak unay, nga ni Heso Kristo, ti inted mo nga ayat kanya, tapnon iti kasta, ket mawaya-waya anak, kadagiti nagbasulak ken ka. Ngarod, itanga kanito, lukatak iti puso, tasikan ti agtaeng kanya, nga mangidalan, mangituray iti panagbiag ko, tapnon mariknak, dahiti nagpaiduma nga ayat mo. Awate, agyaman ak apo, ti panakapakawan, dahiti nga basbasol ko. Babaen ka dahiti naindaklan nga ayat mo, nga ni Jesu Kristo. Ket ngarod, dawatek, ken awatek, ti Espiritu Santo, nga isun ti agtaeng, mangidalan, iti biag ko, nga agnanayon. Dawat ken kararag ko ngarod detoy, iti nabileg na nagan, ni Jesu Kristo anak mo. Amen. Ket deti nga rod iti karina kada tayo amin kakabsat nga kunana ijay John 1:12. Nga ti amin nga dingeg ken imawat ken kuana intednan iti karbengan nga maawagan nga anak ti Dios ken kastamet
Halak amin na tinaindaklan nga ayat aparabor na para kada tayo amin. Naimbag nga rabi itayo amin. So, agyaman na, Sister Marisa, ti nakabagbagas nga mensahe ni Apo Dios, tumunggal may sa kanya tayo. So, I do hope amin nga nakipag-pray at take talaga nga agtultuloy di relasyon kay na Apo Dios. Ket itatanga kung daway, ket intay nga rin iti announcement. Kakabsat, ito lang ngayon po, inform ka niya yung every Wednesday at dati lifeline tayo. So, magangganap so na every Wednesday, 6 to 7 p.m. And that lifeline topic review from Mondays to Saturday. At kadati daily and prayer fasting. So, mangyari so na every first Saturday of the month. No, mas kikita nga umunod dajay relasyon kay kinapo Diyos kay matandar tayo dito nga ubra tayo kay dito freedom in Christ or EGR kay maganap to dito iton March 26, 2022. So every last Saturday of the month, so maawis kay aming kakabsat nga agatendar met dito freedom in Christ. And so maroon no dito Sunday worship service. So adati online tayo, adati face to face. So mabalintay nag-connectar kadagiti leaders tayo tapno anya dagiti na pintas nga mabalintay nga pagatendaran. So every 8:30 to 10 p.m. and live via Facebook and adamot iti YouTube tayo. And for our personal class every Sunday 1:30 to 2:30 p.m. So, agyan kami kakabsat, kaya itatang oras, ayabak mamet ni Kuya Jay, nga sunat yung mga close iti prayer. Sige, agdumog tayo rod kakabsat. Apo mi nga nailingitan si kaapo iti inaydayaw nga kanayon iti pinagbiag mi, kit pagyamanan mi apo digiti revelasyon, nga inted mo iti tumunggal may sa kanyami, kit kasamit ten digiti nagbuya kakabsat mi, pagyamanan mi met iti biagda nga sapay ko mga naadaan damit iti adal kadito nga sasauyo nga inted kada kami ket kasamit din deti nga internet nga koneksyon nga inpay mo kanyami ket pagyamanan mi unay digitoy nga amumi nga si kaapo iti naindaklan nga Diyos mi ket kasamit ten pay digiti namatbati pay nga yubrami ket sika kuman apo iti kanayon nga mangi guide wenno mang protect kanyami iti inaldaw-aldaw mi. Ket dati apo ti dawat mi tinagan ti apo mi nga Jesus. Amen. Amen. So, praise the Lord kakabsat, kaya agyaman kami iti kanang tarabay niyo kung namin ito topic review kung awis kayo tumanin yun sumaroon ng topic review. God bless everyone. Yes, bye-bye everyone. God bless. Good night. Bye-bye.